Macam-macam modusnya. Bapak pernah dengar modus hamilisasi, Pak? Saya berapa kali dihubungi sama orang tua yang anaknya sudah hamil, calonnya orang beragama lain. Ketika calonnya disuruh masuk Islam, nggak mau. Nggak mau. Nah terus bisa apa? Sekarang anaknya sudah hamil, mending kalau 1 bulan, Pak. 6 bulan. 6 bulan perut sudah kelihatan kan? Gimana? Anak itu kan pasti udah galau, Pak. Ini mau nggak mau. Gitu. Kalau calonnya nggak mau masuk Islam, bagaimana? Mau ditinggal gitu atau mau pisah? Bagaimana malunya dia dan malunya orang tua gitu, Pak. Jadi kan akhirnya condong untuk apa? Untuk mengikuti agama mereka. Nah,